Piton, Wise Henrique, abedada, Wise Henrique, minis, família, primeiramente, obrigado pa 12 mil, obrigado nhos tudo ki subscreve na canal, thanks, obrigado, um grande abraço pa nhos tudo, anu um beijo, nhos fãs, é ma, família, ma nu é nu mesmo, he he, Wise Henrique usando, é usando pamodi. E fala mutu txeu kuza sobri be lansa som oji Sim Wise Henrique teni som pa sai oji N ka sai kantor ma oji ke sa ta lansa Dja sabi ma e fazi kela. Ladrons, alén di furta, kudadu ku bibida ke traze ku se mon, ki pa es konsigi un mudjer es ta pol droga na bibida, dipos di drogial e ta uzal mo panu txon. Pe ganha audiência na se nomi ki tudu algen ta obi som. Pur isu txeu algen kusa li N ka meste fla Klaru ki é marketing Mas é di kabé dada Mas Henrique He he Bo é ke sinhor kusa ki fla. Barros Wise ki un gaju ki sta na se pas, ki sta na se lugar, bu sta ntende, ki ka kre prubulema pa bu ben akuzan non so di robu, ki mi nunka N ka ten nada ku bo, mi nunka mi ku bo nunka nu fala, nunka nu involvi na negosi, nunka nu trabadja djuntu i non so. Inda bu bai para alén di roba bo wise bu bai para alén di robu bu akuzan di ta poi mudjer kuzas na bibida pa ta involvi kol wise wise mai. Mas é difícil. Ninguém ka sta kontenti ku kuza la. Os tanbe susu kumbina ku es, son ka sabe ma epa es ka sta kontenti. Pregu pregu salamita. Kel sinhor li ki nomi N ka sabe ma so Vanessa ki ta respondeu. Da pa dodu ma inda ka pasa tempu. Sabe na mi ma mi N ta xinti konfiansa bai na bo. N ta bai la bu kaza propi. N ta bai, bu ta pô rapaz na porta, es ta rabista-m. N ta entra dentu bu kaza, es ta rabista-m, poi ma N ka tene nada na mi. N ta bai di xinelu propi, so na xorti, so poi ma N ka tene nada na mi, pa N ba xinta mi ku bo pa nu fala, asi pa nu sai di la na pas. Ami sima N sta li ta fla nhos, sima N ka odja ke kuza la, N fla, Epa, sera ki Wise Henrique uza-nu? Sera ki el faze kel-li so pa el ganha fama, pa el ganha audiensia, pa ora ki el lansa son pa pega? Wise Henrique é dada Família dexa no comentário Será ki Wise Henrique faze kela so pa ganha audiência? Keli kuze? Pai se pa viu ku fazel bu era Se pa viu ki bu fazel bu era gravi Bu sa ntende nta ntendeu bu ta pidi diskulpa ta kaba. Um grande beijo e até próxima tchau! Bo ka gosta ki N ka sa li pa N agrada ningen Pamodi kulpa di oji Kabu Verdi sa si é di bo Bu ta pasa anu interu na kexa situason Basta 4 anu dipos bo grita na kanpanha i kala na eleison.